E momoli lau faafetai i le tatou atunuu o lea sa matou feiloai i tatou savali ia ua mavae atu. Ia, ma nisi foi lakou ke iloa matou te feiloai i se taimi lata mai foi i tatou savali o lo o loma nei. Peitai ane, e i ai lava nai vaega laiti ma i latou laiti, se numera laitiiti i Savea ma le faafofoga a le atunuu, o lo o fai lava ma faasoesa i le Matagaluega a Leoleo ma galuega o lo o faatino. Manatua foi le vaega lea, faafetai o lea ua e taua tatou savali. Pei ona taua i le tatou polokalame ua mavae, e le o i ai se vaega o faapea mai ai le Malo po o le tatou council po o le Matagaluega a Leoleo e sa le savali. Ah, lea lava e tatala, lea e tatala avanoa, leaga o vaega e ese le taua i le tatou foi tapuaiga. Peitai, pau lava lea o le tuualalo a le Matagaluega a Leoleo lea e avatu faapea foi i le Malo, faamolemole, faatino fiafiaga nei, faatino i le saogalemu ma le filemu. Malie lava. Ah, peitai ane, sole, ua avea ma vaega ua vaega muamua, pe alu atu le isi e suesue fisi ai o, suesue fusu ai o, ah, Malie. Pe alu atu le isi e faaevaeva ai lana oga i o, tulou. Lana lelelele. Ioe, alu atu le isi e faaali ai le faaina o pau o lona sa ma le saosaoa e tatau ona i ai. Ae manatua, o nofoaga nei, e le tatau ona soona o ai ni taavale. Ke iloa a saosaoa le alu o lou sa i nofoaga nei po o se mea o le 20 kilomita, po o le 10, aisea? Ona o lo o fai si pisi o le auala. Foot traffic. Traffic, a, e sao lelei, toatele latou e fe, kolosi, a. O le isi vaega o lo o faaipau i nofoaga ia, o le tele ia o le aafia o le atunuu i kasa ooga foi e, o pau, o le suauu ma mea faapena. O le tatou lava ia fautuaga, se faamolemole, fai ma se alofa. Ah, ia aua o le mea la lea e maua. O le taofi o le Matagaluega a Leoleo, faaoso i fafo ma lau taavale, ae toso lau taavale. Ah, e le, e pei ona ou taua i le taimi ua sola, e le o toe tuu avanoa le Matagaluega a Leoleo, leaga o lea ua uma ona avatu fautuaga i le atunuu. Ma le lapataiga. Ioe, ou te faamalo foi ma faafeiloai atu i nisi o tama ma tina matutua matou feiloai i tatou savali. E ese le manaia o ma loka fiafia i lota vaai i le atunuu o lo o taupati atu e, a, e tapuaia ia, ia pe patipatia foi faiva o alo ma fanau a le tatou atunuu i faagatama o le lakapi po o le lakapiliki. Pau lava o lea, e te soliina loa le Tulafono, ia ona i ai lea o vaega e ono molia ai oe. Lea e toatele i latou lea na ave a latou sala. Sa vaaia lava ma le faanoanoa le toatele o nisi o le tatou atunuu i luga o tatou fale o taavale. Na i ai le komeni sa ou tilotilo ai, fai mai le faamatalaga, o le a le mea o le a fai ai fua? Ia a le fai ai fua ae a pau, oti tulou le faafofoga a le atunuu. Ah, tele ia o le afaina. Ah, pei lava ona taua i le taimi ua sola, pule oe i le teuga manaia e teu ai lou sa a ia sefe, vaega muamua. Lua, o lau matafaioi o oe o le ave taavale o le faamautinoa lea o lo o faia fusipau uma o lau pasese, ma e leai se isi e ono nofo i tua o le keli o le tatou taavale, luma o le tapuni afi, po o luga o le fale o le tatou taavale. E le tatau ona nofo ai se tasi i luga i ina. Tolu, e faamautinoa lea e le o tagofia se ava malosi. Aua o le isi lea vaega lea na vaaia, o le tele o tatou fagu taei, a o lo o feoai le mamalu o le atunuu i le po lea, ia e toatele nisi o i latou i lavevea ifo ai, i vaega ia. O le isi vaega pito sili ona taua, faamolemole, e tatau ona outou talia se fautuaga mai le Matagaluega a Leoleo e soso laitiiti i tua ma le tatou auala. Ae momoli lau faafetai i le lautele o le atunuu. Manaia, e ese lou fiafia foi lele, manaia ia o tatou savali o lo o faatino, peitai, o lo o i ai lava se fuainumera laitiiti o i latou o lo o fai ma faasoesa foi lele i tatou savali. Ia ma e pei ona ou taua i le taimi ua sola, faatalitali mai tou sala ai ua oo atu. Ia, a o lena foi o nisi o i latou, e i ai nisi o i latou o lea na siaki e le Matagaluega e le o latou e ona taavale lea e feoai o taavale o latou aiga. O le isi lea vaega taua e pito i sili ona taua, o le faamanatu i le atunuu. Afai e valaau atu le Matagaluega a Leoleo ia te oe o le ona le taavale i faamaumauga o le tagata o lo o alu i lau taavale, e manaomia lou faamaoni. Aua e le mafai ona e fai mai o oe, pe a tilotilo atu au o le tagata lea e 60 tausaga, a o le tamaitiiti lea e alu atu i lau taavale o le 16, 17. E le o fetaui. E manaomia la lou tautala sao o le Matagaluega a Leoleo, aua e i ai vaega e ono molia ai oe pe afai e te popole e pepe loa le Matagaluega a Leoleo. A o le savali lava ia, matagofie. Ia, ma e le gata foi la i lena, lau Afioga i le alii Satini, a oo loa la i le taimi foi lele o le aumai o le taavale i tua e i ai le Tulafono o le insurance. E tasi lava le tagata. Sao lelei. Na o le tasi lava le avetaavale. E le mafai ona tuua i se isi tagata i so o se ituaiga taimi e fealuai ai. O lea la e nofo le toeaina i le fale, a o lea e sau ai le atalii e 16 tausaga i le i le a foi le taavale. Risky age mo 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 ituaiga faalavelave e tutupu i mea o company insurance. Sa, e manatua foi o fuafuaga lava ia company insurance nei o le o le 25 tau, o lalo ifo o le 25 tausaga e, o le tele ia o le premium e totogi a, po o vaega e totogi ma e, e tatau ona e faailoa i company ia, po o ai tagata ia o le a feoai i lou sa. A, aua o le upu moni ia, afai e lavea i se tagata e leai se laiseni, mautinoa ia e laki pe a mafai ona cover e le insurance vaega ia. O le isi lea vaega sa vaaia faamolemole i le mamalu o le atunuu o lo o feoai ma kolosi le auala, ia, faamautinoa lelei o lo o kilia le auala i taimi ia o le po. A o le isi vaega o alo ma fanau laiti, ave lau faamuamua i a tatou fanau. Manaia ia o, ia. Taua, vaeatu o lava faua oe e saunoa foi. O lea ua taua leaga o lea ua ta oo mai le taimi nei, sogai tele i ai le ta tala leaga o lea foi la e foufou mai ma loloma le isi taaloga i le faaiuga o le vaiaso nei. Sao lelei. Lea la na tutupu pe fea o lava i aso. E fia la ni tou tagata na loka, e fia ni Samoa, fia ni Tonga ma Manatua e, ia, manatua o savali nei, o le upu moni ia, na o Samoa ma Tonga nei ka tele tatou savali ia, felolo nisi e le sa alokaina e le Matagaluega a Leoleo, a, 21 ma le 21, 14 lea na oo i totonu o tatou sela. Ae le faitaua ai le toatele o i latou e taofia e le Matagaluega a Leoleo ma toe a, ma toe tuu e o i o latou fale, ave ai se warning po o se faatonuga foi lele. O le isi vaega, fai si toatele o i latou lea sa maua a latou tickets, a po o latou sala tupe. Ia manatua foi, pe te fai mai e te sola a ua iloa e le Matagaluega a Leoleo le numera o le taavale, e le o toe i ai ni ticket foi ia po o ni sala o toe tusitusi peni. Leai, ua telefoni uma, o lona uiga e te te i lava le tu atu. Afai la e le o e onaina le taavale, e te i lava ou matua po o se isi o lou aiga po o ai e onaina le taavale i le i le alu atu o le sala i le i le pusa meli i lalo o latou suafa. Aisea? E alu i le igoa o le owner. Ona oe, ngā la, a, o, e fai si toatele. O le isi vaega sa matauina i le po lea, a, faafetai i nisi o aiga sa sa i ai le vaega foi lele o le nofoaga manaia e faanonofo ai alo ma fanau. A, ona o le saogalemu. A, toatele ia o i latou lea sa ou vaai ai i le afiafi lea, vaku lelei le, le, le taavale, sue le keli tulou, ia nofo ai tamaiti ma, ma fai a latou tapuaiga. A mo i latou o lo o kolosi i le tatou auala, ia o le fautuaga lava ia, silasila muamua i lou saogalemu. Ne i uma atu le, le tatou savali ia ae tau faaola oe i le falemai tulou le faafofoga a le atunuu. E le o se vaega lelei lea. O le isi vaega ia pei ona ou taua i le taimi ua sola, e le o se nofoaga e te sau ai e faatupu ai se vevesi. O lo o vaaia pea i latou o lo o omai ma vaega foi ia o auupega e taumafai foi lele e faapea e leo ai o latou pau tulou le faafofoga a le atunuu. Leai, taatia lelei vaega na i le fale. O le nofoaga lenei ma le, ma le, a foi le, ma savali ia o lo o faia, it's a family Event. Family event. Mo aiga ma i latou o lo o fiafia. E avatu foi lau faamalo ia i latou lea o lo o faia vaega foi o traffic management, lea o lo o faigaluega e tatou company lea o lo o lokaina a tatou auala. Faamolemole Samoa, e le o polokaina e i latou auala ia o ni o latou manao, leai, o faatonuga lava mai le Matagaluega a Leoleo ma le matou galulue faatasi mo lou saogalemu. Ona o le isi lea vaega sa faitio ai latou i le po lea, ua tau augasai atu le atunuu ia i latou. A, ia e manatua o matou le alu atu ai le, le faatonuga foi lele ma le fautuaga i magaala ma le taimi e tatau ona polokaina ai tatou auala. A, o lona uiga faamolemole, lava foi le tou onosai. A, e faamalo atu foi ia i latou o lo o faia lea galuega. Ia, e avatu foi, e aso foi vaimalu i puega i le atunuu pe afai ua i ai ni vaega ua le tautamalii ai le auaunaga a le Matagaluega a Leoleo i afiafi o tatou savali ia ua uma atu. A o le agaga maualuga, o le saogalemu o le atunuu, a ia maua pea le fiafia e patipatia ai faiva o alo ma fanau ua ae ma le Malo, a o tatou feagai ai ma le taamilosaga lea o lo o i ai i le taimi lenei. A Save. Ia, ou te faauma loa la ia lea o lau saunoaga, ona faapea loa lea, a o outou la ia na matou kalokaina, a, toalua 10 ma tupu, faamalulu atu matou te le faatoese atu ia te outou. I le saunoa. Mo i latou ia make. Manatua, o le isi lea vaega, a, fai asi tele o le tupe e alu i a tatou taavale ia e toso e le Matagaluega a Leoleo. A, toeitiiti ia e 400 ma ona tupu le 500 lea seiloga e ave faatoa toe release. Pe te fai mai la e le o oe na alu i le taavale na o ai lau fanau, o le upu moni lava, e laki pe a mafai ona toe vave tatala mai i tua lou sa. A o lona uiga faamolemole. O le isi lea vaega na ou vaai i le po lea. Fai si tele o taavale e le o sefe le faamauina o latou fua. Faamautinoa lelei faamolemole o sefe lelei, o uu faalelei a tatou fua. Ave taavale, tuu le telefoni i nisi latou te pueina ia tatou fiafia i le po lea, o lau matafaioi o le tatou foiuli o le tatou taavale ma le saogalemu o le lautele. A, o le isi lea vaega sa ou matauina i le po lea. O le isi lava vaega ua tele i lau vaai, o le leai o ni pepa o tatou taavale ia na feoai. Faamolemole. Maua. Ua e manatua, o le isi lea vaega e tatau ona silasila totoa i ai le atunuu. E leai se saoasaoa tele o lou sa pe afai o la e pisi. O lona uiga, e tele le avanoa e faigofie i le Matagaluega a Leoleo ona iloa o lou sa ua uma pepa. A o lona uiga, susu lau afioga pe afio lau afioga e alu e fai lelei pepa o lou sa, ae ke le i sau i le tatou savali. Ne i te i ua e sau i le tatou savali e alu lau tupe i lau penisini, alu le tupe i pau ma isi vaega, ae oo mai koe alu atu ai ma le isi tupe a tatou sala, ia ua tele la le gau. A o isi ia vaega. Faia uma galuega nei a le Matagaluega a Leoleo mo le saogalemu o le lautele. A, e ese le taua. O le isi vaega na ou matauina, o le, afai e ke alaala i Henderson, pe ke nofo i Papakura po o Pukekohe, aua ke sau ke suesue lifi e momoli oe i le Matagaluega. Leai. Saili lelei se auala saogalemu e te sau ai e te tafao, toe saili se auala saogalemu e te toe foi ai i lou aiga. A, e mo i latou o lo o tagofia le ava malosi faamolemole. Ia, la e tele le tatou ka paka i Magele po o Tara po o tau e paka lelei lou sa. Ia ma kakia i lalo o laau ma mea na. Fai lelei sau malologa. Nai vaega laiti ia, aua o lea ou te talitonu, ou te iloa pe toe lua vaiaso faatoa uma tatou savali. Ia. Ona o lea o lo o faagasolo le Aso Sa nei, ia, le fai le tatou taaloga tatou Kiwi ma nai tatou uso foi mai Tonga. Ma te Maatoga. Ia, ma te Maatoga. Vaiaso fou. Ma le au a le Kiwi Ferns, ia, ma le au foi a le Jillaroos a Australia. Australia, ah. O le isi la mea lea ou te fai atu ai nei, o tagata ia lea ua omai nei, a la e latou te iloa lelei lava, there's a warrant out for him. Ah, e i ai le warrant la e outstanding. Ah, lua, ia, e le i appear foi i se mataupu faamasinoga. Tolu, o la e leaga le laisene. Ah, ae maua i ina ma lau taavale, ua matua ova atu le mafiafia o le ululi foi lea pato'i o le tint. Ah, e le fetaui ma le mea ua uma ona faatulaga mai e le Land Transport. Ah. Ia pei tata fai atu ai. O le isi lea vaega ua ou matauina, ua omai lava latou tau mai latou. E ala lea i o latou uiga faaalia. Aua e leai se mea la atu i leoleo ia oe pe afai e te le o laulauvavale. O le isi lea vaega e tatau ona avatu faafautuaga i le atunuu. Fai asi mamafa o le gagana foi lele mataga o lo o faaaogaina. A, e nisi, ou te iloa la foi silafia e nisi o i latou sa ou talanoa ai i po a tatou savali. Malie. I le mamafa o upu mataga o lo o latou faaaogaina, a o lo o, o lo o i ai nei o tatou tama ma tina matutua, o lo o i ai alo ma fanau, o nai tuafafine foi ma uso. A, o lona uiga, aua le vifo le toatele ma vaega e oso ai lou mita. A, ma ia se upu faafaigofie ma lou le mafaufau. A, ma le malo vale. Ma le malo vale. A, e ese le taua o le vaega lea. O tatou o tagata ua lava le aoaoina, faamolemole, tatau pea ona faaaoga le amio pulea a o tatou feagai ai ma savali. E pei ona e taua, fai foi se toatele o i latou pe afai o gai ke nofo vaavaaia, i taimi ia o le afiafi mai le 7 i le po i le 7 i le taeao, pe 24 itula, aua e te sau i le savali. Aua e uma atu le savali a e moe malulu i le tatou sela ona ua maua oe, ona ua e le usitaia aiaiga o lou nofo vaavaaia. A vaega muamua lena. Lua, afai e te silafia o i ai se tusi saisai mo e le alu i le faamasinoga, aua e te sau aua e maua ai oe i le va lea, ia ona e moe ai lea. A lea lena, lelei lava lou alu i luma o le, o le le tatou ofisa leoleo, e ave i ai lou suafa e faapasi ma faauma le, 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 le tusi vaavaai, le tusi saisai, le tusi saisai, a, tusi saisai lea ia te oe. Ia, po o lou nofo vaavaaia o lo o i ai, a e ese le taua o vaega ia. Aua o i, le tele na maua ai, e te sau oe i i le, i le tatou savali, A la e pe kolo isi leoleo e o atu e siaki oe i lou fale, ae siaki atu e kele oe i ai. E ono maua la oe i le va lea. A leai. Ai se mea no i lou vae, lau e ke sau i le sava. Ke sau i le fale. Ae i le lautele lava ia, faamalo faafetai i le atunuu. Malo i le tapuaiga, faafetai foi i le amanaia foi fautuaga a le Matagaluega, ia aemaise foi ia o le tapuai faatamalii o lo o i ai le tatou atunuu i nai vaiaso ua mavae atu, ae toe lua nai vaiaso ia toe a. O le tulaga la lea e matauina o le toatele o i latou sa taofia ona o soligatulafono foi lele i luma o tagata lautele ma nofoaga faitele. Na i ai ni faaletonu na tulai mai nisi o tamaitai foi, aemaise tamaitai foi lele leo tetele lava ma e onanalo foi e faapena o latou uiga e Pau la lea o le vaega, ua manatua, na i ai nai misa sa tupu i le po lea. Ah, na i ai lava nai fusuaga sa faia, ae lau lava ia vaai i alo ma fanau po o tuafafine tamaitai foi po o tinā foi. Ia o foi lakou ia e pei lava foi o tatou a, e feei lava ma talitalie ia ae leai ni faafitauli na tupu mai ia i latou i le po lea. A, momoli atu ai le faafetai, ia aua e manatua, e lelei lava lou leotele ia ae le o i ai sou tusi saisai e le o i ai. Aua o le isi lea vaega, a, e faataga, tulou le faafofoga a le atunuu i le gagana faafaiga, taga lau ee, pule oe i le maualuga o le ee e te ee ai, pau lava lea o le vaega. O upu. O upu e te faaaogaina. Aua ne i se vaega e te faamatauina ai se tasi. Ia, a o le va fealofaai foi ma le fatafata, silasila i le gagana o lo o faaaogaina. Aemaise lava, manatua o lea ua tatala nei, it's publicly open to the public and the family event mo tagata uma e i ai tamaiti ia e aafia. Ioe, ioe. E i ai nisi o aiga, a, vaku le lako barbecue i o le po lea. Fai lelei ai le taumafataga ma makamaka ai le. Faamanaia. Ioe, avatu le faamalo, a, e sili, e sili, e manaia la le vaega lea. A, o le isi vaega na vaaia i le po lea ua faaaogaina a tatou mea faapapa, tulou. Fireworks, faamolemole, e le tatau ona faaaogaina aemaise lava nofoaga faitele. Ona e tele le avanoa e aafia ai le saogalemu o le atunuu, aemaise lava pe a e faaagaaga i a tatou taavale, a, e le fetaui le vaega lea. Ia manatua o lea ua taooto i le vaega lea, o le weekend foi lenei lea e fai ai mea faapaapa po o le vaiaso fou. Ia, pei o le vaiaso fou, a, o le isi lea vaega e tatau ona silasila i ai le atunuu. Ona o lea na matauina e le Matagaluega a Leoleo i le weekend se i mea atu nei, le tele o mea faapaapa sa faaaogaina. Faamolemole Samoa, silasila i le saogalemu o le lautele ae te le i faatinoina le vaega lea. O le isi vaega taua lava, aua e mafai ona tatou fesoasoani i o tatou, i le tapuaiga a tatou au, le Toa Samoa ma au o le Pasefika ma au o le tamaitai, le Fetu Samoa. O lea ua aumai nei i le laufa solo i luga i le, i le auala, a ua le o i le malae totogi le latou 10, 20 tala, e fesoasoani tele lena i le au. Sao lelei, sao lelei. Sao lelei. O le isi lea vaega a, faatau sau ticket. Le loma nei a nisi o taaloga o le weekend. Ia e moi lava foi fai mai o le au akoga, a la ua i ai nisi o alo ma fanau o le atunuu, faapea foi le au a le Kiwi. Maua sou avanoa, faatau sau ticket e alu e lagolago alo ma fanau o le atunuu i a latou talo. Malo faafetai. Ia, avea foi lenei avanoa e faaluaina ma piiama foi i le saunoaga a le Alii Malu o le Malo. Tuu ia upu mamafa na e faaaoga i le tou fale. Tama ia tai 50 kilokalama le mamafa, tai 100 kilokalama le mamafa. Ia, ae taua le fautuaga ua avatu, ona e le i taitai uma a tatou savali. Tafefe la le taimi e oo ai le tatou au o le Toa Samoa i luga o le final. Ia, e faaluaina, faatoluina foi le nofoaga. Se i fai sau tala i le mea na tupu i, ua le iloa e nofoaga nei o Magele, outlets and entrances mai totonu o, mai le shopping centre. E matautia. O lau tilotilo i le savali lea na fai i le weekend i Magele, o le savali pito i sili lea ona tele. Mai lava i tausaga lea sa matou galulue ai. Ma o le isi lea vaega sa matou talatalanoa ai lava matou ia lea sa vaaia le matou foi pitolaau i lea po. Magele. Mai ai le roundabout foi lele Robertson Road. E kau le roundabout lele Back and Save. Faataamilo. I lau tilotilo i le po lea, tolu kulupu eseese. Ese le faalapotopotoga i luma o le McDonald's, ese le faalapotopotoga sa i tua faafesagai ma le fomai lea i tua o le shopping centre i Magele. Le i le, le i le le highway, supermarket foi lele a. Supermarket ma le Apia Way. Ia. Ese le faalapotopotoga sa faia le Back and Save i le vaega lea i le Apia Way. Ola se toatele a. Ia, pei o i ina lea na galulue ai le Matagaluega e taumafai foi lele ina ia tapunia nisi o auala o magaala aua ne i toe omai ni taavale i totonu, ae taumafai loa e tulei le atunuu foi lele, o ai lava e alu, ioe, ma o atu ai lava. Ia, pei ona taua i le taimi ua sola, o le tele o tatou savali, e uma i se taimi po o le 1, afa o le 1, pau lea o le savali ua uma le tea i le 3. I le vaveao? I le vaveao. I le vaveao. Ae manatua, o lea na, pau lava lea o le mea na tilotilo i ai le Matagaluega, ona o lea na tua i le aso malolo, o lona uiga, a, leai la, o le a na lava lelei malologa a le atunuu. Ou te talitonu foi, ia, matou te le o iloa nisi o faalavelave na tutupu, ae afai na i ai nisi o faalavelave na tutupu, e i ai lou talitonuga, afai na valaau le Matagaluega a Leoleo, lelei. Ae na matou tilotilo lea i nisi o faalavelave ese na tutupu mai le po lea ma i tatou savali. Pau lava lena o le vaega pei ona ou taua i le taimi ua sola, ia, na i ai lava nai misa laiti, ia e le o ni misa tetele. O le isi lea vaega matua faamolemole, fautua i le fanau. Afai ua omai e tafafao, ia, e vaai lo latou saogalemu, leaga e i ai le isi o la e sau e tafao, a o la e sau e suesue i sana fusuaga foi lele. Aua, ia, tulou le upu la ma le gagana o le a faaaogaina, o tatou te faataua le vale, tulou le faafofoga a le atunuu. Sau loa le tagata oga foi lele ua le fetaui le o a vae, e fiu e toe faatonutonu ma faasaosao, e le toe sao le mafaufau, o i lea e tele ina mafua ai nisi o misa ma nisi o feteenaiga i totonu o tatou savali. Ia, ae mo savali o lenei weekend, ia, fai ma le saogalemu ma ia sefe. Ia, o le isi foi vaega, o lea o le a savali Toga, ua e manatua o Toga lea e taaalo. Se i tatou taaalo tatou i lea vaiaso tatou savali. Ia, ae afai o lo o sa, o lo o tapena le tatou aiga mo le parade i lenei weekend, faamautinoa lelei o lelei le sa. O lelei totoga uma o lo tatou sa, faamolemole ave taavale ia lelei le faamauina o nofoa a le fanau po o fusipau foi o le pasese. E le mafai ona e i luga o le keli po o le kapugi afi po o le fale o lou sa. Leai, e tatau lava ona sefe ma saogalemu le atunuu. Ia ma le saoasaoa faatulafonoina, faamolemole, e leai se vaega e faasaina ai oe. E avatu lelei o se tou meatausami i o e paka lelei ai i o ma fai se tafaoga ma matamata i le tatou parade. Ia faafetai foi i tupu mai o le atunuu sa matou feiloai i lea po. Ia ae manatua, toe lua le toe. Ioe, toe lua. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu foi i a tatou lavasaiga foi o lenei weekend. O le isi vaega, Savea ma le faafofoga a le atunuu, faamolemole, afai o e alu atu ma se ma se auupega malosi, po o se vaega lava e te taumafai e faaoo ai se manu eseese, o le upu moni lava, e te moe i le tatou sela. Lona uiga, tuu mea uma na E le o se mea tau faafefe le mea lea e fai atu. E oo foi la i pou ia o faaaogaina i tatou fua, faamolemole, faaaoga ua na o se pou o le fua, ae le o se auupega pe afai e se misa. Ia e avatu foi le faamalo i nisi o tatou kalapu taavale ia sa i ai i le po o le tatou savali. Malie. Ia, aemaise foi le paia o le tatou atunuu sa tatou mafuta ai. Ia, ou te talitonu lava, a tatou le mafuta i le weekend nei, o le weekend o le vaiaso fou o le a tatou feiloai ai. Ia, Malo faafetai tele i lau Afioga i le Alii Malu o le Malo, ia ma le ta faasoa foi i lenei aso. Talosia ia ia ulufale ma nofofale foi a Satuiamaa, ma e talitonu foi o lo o i ai le tofa mamao ma le faautaga oo i lo tatou atunuu, aemaise matua, aua a la o loa ia le fanau, a, ia tautuana ma outou, a, le saogalemu, usitai i Tulafono, ia ma aua le faamisa, a, tauave ia le mamalu o le atunuu i ana tapuaiga malei, tapuaiga faatamalii, ia, ae foi mai i le fale, tusa pe mole lou manava o leai ma sau mea na maua i luga o le auala, ae te saogalemu e te usiusitai ma anaana i le Tulafono. Ia, ona o le ta taimi, upu mulimuli mai lau Afioga. Na o nai vaega mulimuli lava e toe faamanatu. Manatua o tatou laisene e savea ma le faafofoga a le atunuu. Restricted, po o laisene lona, laisene muamua. E le tatau ona tagofia e se isi le taavale pe a tea le 10 ae le o i ai se tagata foi lele e full laisene i ona autafa. Lua, restricted, e uma foi le malosi o lou laisene i le tea o le 10. E tusa lava pe i ma se isi tagata e te lua o. O lona uiga, matua, tatau ona i ai se tagata o lo o i ai se laisene, se full laisene, na te faafoeina le sa i lea po, po o afea lava, po o le a lava le taimi o le vaveao. A, nei afiafi faamanuia le Atua i le tatou atunuu, lavesaiga o lo o toe lenei afiafi ma le weekend, manuia le Halloween i alo ma fanau foi lele o latou polokalame o le a faia lenei afiafi. 111 o le tatou numera maua ai le Matagaluega a Leoleo se o lava se vaega e te manaomia le latou fesoasoani i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. 105 le numera lea e te valaau ai le Matagaluega a Leoleo i le telefoni pe faia foi lau lipoti i luga o le upega tafailagi ae le o se faalavelave faafuasei. 021 191 0849 e maua ai le fesoasoani mo oe Samoa i lau lava gagana e faamalamalama le Tulafono ia aemaise o lau aiatatau i lenei atunuu. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma o lenei weekend, sauniga foi o le a tapena ma sauni atu ai le tatou atunuu. Faamanuia le Atua i lavesaiga foi o lenei afiafi lau Afioga Savea. Faamagalo le atalii, ia tatou feiloai i le vaiaso fou mo soifua ma ia manuia. Ia, malo saunoa o lea ua faaifo i tuamafa filimalae ia le vagaga, ia aemaise foi le saunoaga i lau Afioga i le Alii Malu o le Malo ma le Satini Sinia. Faafetai tele lava mo le taimi ua ta feiloai ai. Talitonu o le a avea lea ma sau saumolia, ia po o se oso foi o le faaiuga o lenei vaiaso e tapena ai lagona o tatou tagata usitai ma anaana i le Tulafono, manumanu i lou saogalemu ma isi foi tagata. Manuia tele ou faiva ma le Sapati o le a agai atu i ai, Ekalesia Aso Fitu, ia, ma le Aso Sa, ia, aua foi le Sapati i le tele o aulotu kerisiano ma tapuaiga i le atunuu atoa nei, ia ae faapea foi Samoa ma le lalolagi atoa. Ta feiloai i le vaiaso fou, alofa tele mo lau Afioga, faasoifua ia.